Sebelum nonton video ini, jangan lupa pencet tombol subscribe ya. Oke. Mama ikut yo. Kakak Pran turun dulu sebentar. Aku mau beli itu dulu. Kakak Pran sana dulu. Kita ke Family Mart dulu. Selesai dan ya, kita kembali lagi, sudah masuk lagi ya. Assalamualaikum semuanya. Itu suamiku di belakang, aku mau jalan dulu ke depan, jadi hujan aku pakai payung. Bismillahirrahmanirrahim. Kanan kiri gitu, jadi harus harus hati-hati jalannya. Itu suamiku di depan sambil bawa ocha. Sudah berangkung janai? Sudah berangkungnya. Oh, hayo gozaimasu sensei. Halo, kebetulan banget kita lagi. Oh iya sensei. Aduh, kakak Pran lagi latihan di sana. Kakak Pran lagi latihan di sana seperti biasa kayak kemarin. Jadi kita masuk dulu di sini. Oke. Ya, kita udah di dalam, tadi udah dicek suhu badan, terus suamiku ke depan ambil kertasnya, aku belum melihat kertasnya. Papa lihat kertasnya. Perangkung maju yang keberapa? Ya udah, aku mau lihat kertasnya dulu ya. Kertasnya di suamiku, aku lihat-lihat dulu ya. Tadi udah dicek cek suhu badan sama cuci tangan pakai alkohol. Jamu gimana? Jamu tinggal 10 selesai. Hah? Diem dong papa. Ini kakak Pran urutan nomor 10. Tuh. Acaranya sampai jam 3 ya selesai. Dan ini duduknya, tempat duduknya. Oh, berarti lebih dibanyakin kursinya. Kemarin sedikit ya. Kemarin di sini mama paling terakhir duduknya. Dan ini nama-namanya orangnya, dan ini Prana Satria urutan nomor 10. Oke. Dapat mana papanya. Dan gurunya ada di samping aku. Kita masuk. Jadi suamiku tapi ada gurunya kakak Pran juga di samping sana. Aku nggak video ya. Ini kita di sini tuh. Ini kelas 2 kakak Pran. Tuh, kelas 1.
Hamamatsu Shiritsu. Oke. Ya, jadi ada pengumuman. Jadi tadi anak-anak yang peserta udah pindah ke ruangan. Jadi speech-nya itu di beda ruangan. Kita cuma lihat di layar, katanya seperti itu. Tadi baru diumumin. Aku tadi lagi ngomong sama senseinya, jadi aku nggak video. Anak-anak pesertanya keluar, terus speech-nya di beda ruangan gitu. Jadi kita kakak peran tadi ya telat. I am Nomura Kenichi, Chairperson of the Shizuoka Association of Senior High School Teachers of English. It's my great honor to open and proceed this highly anticipated event of the year. I thank everyone for your cooperation in advance. Without further ado, let's have the introduction of our respected panel of judges. Ini tempat duduknya, ini peserta 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan seterusnya. Ini apa sih, division 1, kalau ini division 2. Dan ini apa ya? Dan ini kita di sini dan kita duduknya di sini. Tuh. 1 nomor 10. 1 nomor 10. Dan di samping senseinya, gurunya, dan di samping sini guru SMP-nya. Begitu, oke. Nah, ini jadwal acaranya seperti ini sampai selesai. Oke. Konnichiwa. Kakak kelasnya dia lagi fokus belajar dan itu pihak. Iya kakak pernah. Kemana? Ke toilet dulu. Toilet? Ke toilet. Ya Allah, aku deg-degan. Kita masuk ke sini. Anak mama ganteng. Masuk ke sana. Oh, ya tunggunya di sana dulu. Oke. Ya kita kakak Fran di sana duduknya, aku di sini sama papahnya, gurunya di depan aku ada 2, guru SMP sama guru SMA. Kita lagi nunggu nanti kakak Fran maju ke depan. Oke. Selamat kakak Fran. Ada orang. Kakak Fran masuknya sebelah sana. Kita masuknya sebelah sini. He's Satoria Furana from Hamamatsu Shiritsu Senior High School. He will deliver the speech entitled A Problem with Humanity. Hello, my name is Prana. First of all, I want you all to look at me. What kind of first impression do you have of me? Do you think I'm a scary person? Or perhaps a handsome man? Well, actually, I'm an Indonesian, a Muslim, and a foreigner living in Japan. Is there something wrong with me for being that? If you say no, then you're right. But others may think differently.
I strongly believe that we can solve this problem with humanity. Let's read what's inside the book and not judge it by the cover alone. Thank you for listening. Nah, kita udah selesai. Kita masuk lagi ke ruangan sini. Bapaknya. Nah, kita keluar dulu, jam istirahat. Kakak Pran udah ada bento, udah dibeliin, maunya roti dan onigiri tadi udah beli waktu pagi. Sekarang aku sama suamiku mau beli lagi, nggak tahu mau beli apa, lihat aja nanti. Kayaknya beli di kombini aja ya, cuma berapa menit, 60 menit sih, 1 jam, tapi pengen cepet-cepet kesini lagi gitu, penasaran. Oke, kita keluar dulu. Seperti ini. Nah, tadi kan masuk dari sini, dicek ke suhu badan, terus ke sana. Ya, seperti biasa. Payungnya diletakkan di sana. Ada Amedis. Payung mana, Papa? Payung mama. Payung mama yang tidak bagus. Hijau-hijau. Hujan, jadi kita berhujan-hujan. Oke. Kita dulu ya, ini tangga, takut jatuh aku kalau nggak lihat tangga. Biasanya aku satu jatuh, satu kakinya kemana ya, begitulah deh. Oke. Ya, kita pergi dulu makan siang. Kita makannya ke sushi aja yang lebih dekat. Aku hari ini tuh lagi nggak mood beneran, dari pagi sampai siang kepikiran Kakak Pran karena lagi sakit kan, pergantian cuaca gitu, jadi dia agak batuk. Kalau panas sih nggak panas, cuma 36 kemarin, 36,4. Kita mau makan di sini. Oke. Nah, kita ada batasnya, suamiku sama aku ada batasnya. Oke, kita mau pesan di atas pesannya. Yeay, datang. Tadi udah pesan. Naik. Apa lagi? Oh, cepat sekali datangnya. Aku pesan apa lagi ya? Menu yang ini nih. Oke. Kita kasih sausnya. Nah, aku makan ini dulu karena ini udah datang duluan. Datang. Hai, ambil. Mau makan nggak jadi. Ada yang datang. Ya udah deh, nanti kumpulin dulu. Aku baru pesan 3 yang tadi belum sampai. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Suamiku udah 1, 2, 3, 4, 5. Karena aku baru 3. Seru banget. Kasihan Kakak Pran nggak diajak. Nanti deh diajak ke sini. Di Hamamatsu ada kan? Oke deh. Ada. Ya Hamamatsu ada kan, Pak? Ini Hanamaya apa sih namanya? Sushi ini? Hama sushi ya. Ada deh kayaknya. Enak banget. Iya. Suamiku sibuk pesannya banyak. Ini udah makan lagi. Kita makan.
Bismillah. Enak. Masih panas. Ini terlalu dekat banget muka aku, nggak apa-apa ya. Ini baru digoreng udangnya, jadi masih agak panas. Oh my god. Suamiku lagi. Kamu pesen berapa? Ini adalah jahe, enak. Ini rasa jahenya enakan di kapas sushi menurut aku. Di sini agak hot, kurang manis. Kalau ini ebinya enak. Ada tepungnya. Suamiku udah banyak. Kayaknya 3 piring aja cukup aku. Cukup. Ya. 2. Satu saja, barengan. Mama nggak habis, mama masih belum. Dua ya? Ya udah 2. Nah, ini sausnya enak nih. Ini namanya apa sih? Bismillahirrahmanirrahim. Ini salmon sama cheese. Bismillah. Ya jatuh. Ya habis. Pergantian cuaca jadi agak-agak batuk dan tenggorokannya tuh sakit, itu aja ya. Panasnya 36,4 kemarin tuh. Ini bukanya gimana? Terus apa sih namanya? Wow. Papa tidak bisa dibuka. Oh bisa. Oh. Ngebul kucing tuh. Terereng. Ini asarinya. Tuh. Nggak kelihatan ya, nanti aku videoin. Enak. Nah, tuh asarinya. Supnya gede banget. Ini aja cukup. Terereng. Jadi lagi musim hujan. Bukan musim hujan deh, karena hari ini hujan. Jadi perlu yang hangat-hangat. Ini ada sup. Sup apa? Iya sih sup. Sup deh ya. Apa pasti? Pasti apa? Hangat, enak banget. Tadi aku di ruangan yang nunggu itu, yang ngelihat dari TV layar gitu, dingin ruangannya, padahal jendelanya dibuka itu. Untung aku pakai ini, semua pakai ini, tapi ada yang enggak sih, karena dinginnya udah dingin gitu. Hari ini ya, hari ini dingin. Menurut aku cuacanya hari ini dingin, jadi aku pakai beginian. Suamiku juga pakai begini, anakku juga pakai alma mater, apa namanya, sekolahnya. Jadi aku juga pakai ini biar samaan. Kalau aku alma maternya apa ya? Alma maternya istri. Jadi seorang istri nemani suami kemana-mana. Kemana. Suami yang ganteng. Suami yang ganteng. Mudah-mudahan tidak kedengaran ya. Nggak kedengeran. Tapi tidak jelas.
Tidak jelas kan. Jadi ini disekat-sekat di depan aku juga disekat. Jadi begitu. Kan lagi musim itu ya, penyakit. Iya, apa sih, virus gitu kan. Takut. Enak banget. Kebanyakan ngomong aku. Kita makan aja, nggak usah ngomong. Jangan kebanyakan ngomong, banyak kerja aja. Nggak usah banyak ngomong. Maksudnya makan bukan kerja. Sedikit bicara, banyak bekerja gitu. Ini ya saya mah nggak sedikit bicara, nggak sedikit kerja, sedikit bicara. Lagi nggak mood dari pagi. Jam berapa ini? 60 menit belum. Kita harus ke sana lagi, Pak. Kita tuh makan kalau diburu-buru tuh agak susah ya. Tapi aku kalau di pabrik 10 menit, 5 menit, 6 menit juga aku ya kan makannya sedikit juga sih. Nah, udah selesai makannya. Mari kita pulang. Ya. Alhamdulillah kenyang. Walaupun 3 piring aja udah kenyang. Kan aku makannya sedikit. Ya kan ya. Aku makannya sedikit. Melorot deh. Tuh, melorot. Udah, aku mayunginnya bukan aku, tapi kameranya dipayungin. Penuh warna hari ini. Oke deh. Ya udah jam 1.24 tuh. Kita lagi di lampu merah. Ya, suami parkir di sana. Kita masuk dulu. Payungnya susah banget. Kita ke payung dulu. Sampai gue tinggal aja deh. Harus pakai alkohol tuh ya. Kita masuk lagi ke sana. Masih istirahat sih kayaknya ya. Belum. Seperti itu. Seperti itu ya. Tadi pagi lewatnya di situ. The second part of the speech conference. In this part, a 2-minute question and answer session. Hai Kakak Fran, gimana tadi speech-nya? Berjalan dengan lancar. Gugup nggak tadi sayang? Enggak, nyantai, enjoy. Ya, acaranya sudah selesai. Kita lagi nunggu nunggu pengumumannya juara 1, juara 2, dan juara 3-nya siapa, dan nanti apakah pengumumannya di sini atau di ruangan yang di dalam gitu. Kita cuma lihat di layar atau nggak tahu. Kita nantikan aja. Tapi tadi pialanya di ruangan ini sih. Tapi tadi pialanya dibawa masuk ke ruangan sana. Berarti mungkin pengumumannya di sana deh. Anak-anaknya mungkin di ruangan ke sana gitu. Aku sih kurang tahu juga. Jadi kita lihat nanti aja. Insya Allah mudah-mudahan aku kalau bisa di video. Kalau nggak bisa ya nggak tahu deh. Mudah-mudahan bisa di video ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buat semuanya jangan lupa subscribe. Oke. I lost my paper. Okay, today's contest was very enjoyable.
I'd like to thank the organizers, always an excellent job, and especially I'd like to thank all the participants, especially in this very difficult time during this pandemic. You didn't give up, you decided to participate, and that's a great thing. Just one comment about the judging. This year, the level of the contestants was very close. People's ability seemed very close this year. Okay, let me go ahead and announce the winners. The winners of part 1, the 6th prize goes to Endo Ryoma from Fujinomiya Nishi Senior High School. And the 5th prize goes to Machikawa Mayuko from Nomatsu Seisei Senior High School. And the 4th prize goes to Mizuno Koyuki Fujiara Higashi High School. The 3rd prize goes to Satsuri Kana Hamamatsu Shuritsu Senior High School. The 2nd prize goes to Suriyama Karen and Shizuoka Johoku Senior High School. And the 1st prize goes to Yagi Sara, Fuji Sacred Heart Senior High School. We may request the winners of part 1, please come forward on the stage. Please. Please stand up. Winners of part 1. Please stand up and come. Please come. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Our list. Okay. Congratulations to all of you. Let's give them a big round of applause. First of all, I'd like to say congratulations to all of you. You should be proud of yourselves. It's a significant accomplishment to make a speech in a second or foreign language. So you should all be very proud of yourselves. Unfortunately, this is a speech contest, so we cannot give awards to every one of you. But I think I speak for all of the judges. If we could, we'd like to be able to give you all an award. So it was very impressive to hear your speeches and your fluent English. And especially I want to congratulate the speakers in part 2 who also fielded the Q&A questions. But all of you, you should pat yourselves on the back. You did a very good job. Congratulations. And good luck in your future studies of English and your studies in general. Thank you. Dan kita sudah selesai disemprot pakai alkohol, kita bersihkan sendiri-sendiri mejanya sesuai kita duduk. Bersihin punya mama. おめでとうございます、フラン君。1年前同じですね。dari 1番ke 3番。これ2部は何なの？英語圏にそんなもの。だから、佐藤さん見えますか？おめでとうございます、カカプラン。八木さん見えますか？mau ambil ini tadi juara 2 ya. Mau ambil trofi, ambil piala.お渡し式ですね。もうでも表彰式やってもいいですね。
First place? あ、どうぞもう少し前に出られてもいいですよ。どうぞ。縦が、クリスタルです。はい。クリスタルなんですね。じゃあちょっと待ってください。これ。じゃあ、見てて。2番の。じゃあ第2位の方の症状はどうなったの？じゃあせっかくまず症状と。Third prize to Mr. Satya Prana. Congratulations. And fourth prize, congratulations, very good work. Fifth prize to Mayuko Machikawa. Congratulations, you did a great job. Thank you. Sixth prize, Endo Ryoma. Congratulations. 1番の方真ん中で1、2、3という横に入って1番真ん中でお願いします。難しいです。関係者の方、前に。2、3で、4、4、5ぐらいに難しいな。そのビデオカメラ。あ、じゃあ出ますね。じゃあ先にちょっとホームページ上で撮らせてもらいます。はい、まずこのカメラで撮ります。はい、打ちます。はい、チーズ。もう一枚撮らせてください。はい、チーズ。ありがとうございます。家族の方、撮られたら、あと2部と入れ替わりますので、一応。Yeah, but he was on the street. Aduh. Yeah, it's great. Everything. Do you have any advice for me? Advice? No, you're doing great. Do what you're doing now. Keep doing what you're doing. Apa artinya arigatou gozaimasu? Ya, kita pulang. Saya payungan sama kakak Peran. Pegangin dong payungnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita udah selesai. Ya, sudah selesai. Kita pulang. Hujan, sedih. Hujan dari pagi sampai pulang hujan terus. Oke. Kita sudah sampai. Tutup payungnya. Nggak ada, Fran. Kita pulang. Masih hujan. あとなんか近くの人はいないんですよ。ね。Ya kita tadi di jalan apa ketemu sama gurunya yang waktu SMP dan kita bareng mobilnya, jadi kita sama-sama pulangnya di belakang sama kakak Peran lagi di mobil. Yeah, so he lived in my apartment, for example. Ya masih hujan, kita pulang masih hujan. It wasn't so bad. It wasn't so bad because he was sort of like this nothing too far. Dari pagi sampai pulang cuacanya hujan begitu dan udaranya dingin, udah masuk apa suasananya udah dingin seperti itu. Ya
kita lagi perjalanan pulang dan apa namanya? Tadi itu pagi kita berangkat jam 9:15 dan apa namanya? Tadi kita itu melihat Kakak Pran speak bahasa Inggris, tapi berbeda dengan yang kemarin. Tapi tempatnya sama, di tempat yang sama. Terus sistemnya juga berbeda. Jadi mungkin waktu kemarin itu ada HP seorang ibu-ibu bunyi gitu kan. Jadi ganggu yang lagi lomba bahasa Inggris. Jadi mungkin kemarin kecolongan begitu kali ya. Soalnya aku lihat sendiri gitu. Dia tuh kayaknya lagi lihat YouTube, terus kepencet on gitu. Jadi suaranya gede banget. Ada apa peserta lagi maju gitu. Jadi mungkin ya keganggu. Jadi ini next lomba selanjutnya itu pesertanya itu beda ruangan dan kita para orang tua dan gurunya di ruangan yang lain, tapi tetap bisa melihat karena ada layar gitu, ada kamera di situnya. Terus tapi waktu Kakak Pran maju dan orang lain juga maju, anaknya maju, kita boleh masuk ke ruangan itu. Hanya peserta anak kita yang maju kita boleh lihat di ruangan itu gitu. Jadi kita keluar ke ruangan yang rame-rame, yang sama-sama gitu, tapi tetap masih jaga jarak dan kita bisa videoin, kita bisa lihat secara langsung Kakak Pran speech gitu. Nah, sudah selesai kita masuk lagi ke yang di ruangan yang bersama gitu. Jadi seperti itu, tapi yang enggak itunya itu enggak kayak Kakak Pran dulu yang penyerahan ininya apa namanya, penyerahan tropinya itu loh. Enggak kayak kemarin kan ada omongan dulu gitu apa kalau tadi tuh hai gitu, mungkin karena buru-buru jadi kayak gimana gitu. Jadi alhamdulillah yang kemarin Kakak Pran juara 1 itu agak apa namanya bagus gitu step acaranya. Jadi begitu ya apa namanya ceritanya hari ini. Oke, assalamualaikum. ザザシティの通りには行く。 Ini aksi. Tuh sudah sampai. Ya, sudah nganterin dan sensenya udah turun. Tuh, wah nggak ada. Dah. Ya kita sudah parkir mobil. Kakak Pran mau makan. Jadi kita payung berdua. Iya ke Jaja City dulu mau makan ya. Oke. Kita mau makan ya, makannya ini omrice. Kakak Pran makan omrice. Baterainya hampir habis. Oke, masih jauh. Ya kita pulang. Biasanya parkirnya di sana. Ya, kita parkirnya di sini. Oke. Ya baru sampai rumah. Malam. Enggak sih. Jam 7 datang. Kakak Pran lagi pilek.